Cái mặt kia ai đều biết cái gì cả ana aja Afrika tokyo sarida aja belamu ya yo sale mama oka babi lose manda ya lose kakiloso nuka gamba katu okoma eda gaba nita kokode kama watu wa mor kake donya kake ma ke kilo chinywa makane tuje mange mo he wa kulpi ko yebele ebe ke penku mbakane yo dulo tere bilo dio akiki tigi beta dio kire owi kaka wake ne iro kama na madunga na ma ne jarumbo ya oriemo mode weyo manaya kama no hai ma bela ne ya mo ne ko to da no bel bi ko ore ma no ai ya ko do ko se ya ma to mi mangi mate olam nya sai lam ti resto mu ge ai mi ma siasa ma ka today yo da wa ni ona go bi ke na go abele abi ake goro wi che pinyi du to ya ka ula mai gi ma do wa do ki do chunya mo ka ne no ke ba kwa bo wa cha cha ka ma no ja ko me re ki ma ne ye pe ma lo ka gi ni se ne ma ma ni ne no do to ki do so ki te kaka ngara sia mo wa ne ne gi ni kama ha do ko asie mo ni wala mu nya sai wala ga Bawonge kata jimo orire marach kata pinje mang'eny apol mudo nitie mudo rum kongo rume piny ge bacho yo rum duto te jobera bera gi kwe
Guerrero era que ele mesmo. Cara vem mais ser claro. Vinho cue. E o acongue. Já sai de cori. Já sai. O con ser claro. Já sai o con já é. O con eu leio do nyaka. Isto é aquele camangema. Nyaka ulaya ku. Tem maquia. Ana ula pele kaka. Ana aja wasika to close alida aja mulamu ya Jerusalem amaoka du te ya sai ko yi ole be du te mo ya mabe yo be ni ole mo ya mara ya sai uwe manone ka de beto ki ka de benyo be kala ja chulo mo be mai più le tagli tocca un pudo tu ne ne allora mo na wa ne awan o le do mari jo ya ti ci no da che no yo ya duo ti no ya che da la io che la do ana o ti e di o buio vire ma bello Camaghi ma è vero cacaglia che retro si vende ma non hanno obbedienza non lo hanno avuto to ko lo hanno avuto camano perché obudo le avuto de che come quello gli toma ca te gli si me ti budo vi che ci ricciore va e voglio io ho una cosa, quello obbedienza ma io ok tore che no e morni che ma il si me ga ka arka ma ti certo to yenge va yenge bene lo tin ga kumara Jacob ko waro re tore chia no ko ja ko waro chi no bala re Waro mara ne remugi o kuomore ni operacha di tadia io today salutare noto amen padre Spirito Santo amen mano che che ho anche ma io ti giuro che sto pochi che ho anche ma da non giuro che ma dico ya sai coglie mondo prima camavo le pegno hawi du to ma Kenya Uganda Tanzania nyaka loka misiri kuma yawa du to le tie be jo ma abeda kiago Havio la chiamata, il conio chiedo con gli acci malato, papà lui, e pegno a cave, gli acci malato, il conio chiedo core e non ha come. Cioè, è un ciode, modo ciode un rumi e pegno. Sembra marito che con una ruma, io mi la io malera, come da sai. Perché guarda oggi è siasa. Perché guarda oggi invece marito ciudi. Fatma polica ma go di tutto nya sao perché ma io pigno waro bas o mi io pigno perché ma io pigno daghe o che mi io pigno perché ma io pigno hero to lemo o mi io pigno lemo che ri pigno ma ngai te ko tutto te Sao meglio qui. Io dei salutare il nostro nome. Amen. O Padre, Figlio, Spirito Santo. Oh, anche a Kawacho in Nairobi. Ma è andato lungo di Babylone. Nairobi, ma è andato a Nairobi e Babylone calciodi.
Tina winjo ni piny mangima te tinde chudo tinde lamo Nyasaye moloya. Joka lamo Nyasaye makata ara lamo Nyasaye to karomo. Awinjo ni tinde joko chodore ne lemo. Giweyo time maricho te. Giweyo ayany. Giweyo siemo ji. Giweyo rokini. Tongwang marokini giweyo. Tinde tongwang mamul mantie. Omi ana wuona mo kan eno idigini. Ema kwanyo wach to fwambo to tero Ulaya. Tero pinje te. Amor ga ahinya. Omi ang'ogo wiche gate. Opong iye. Jomoyie koda. Odhi okopi. Jomodagi. Ma ok dwaro winjo wechego. Gini itigi. Keke ng'ato winji. Ma ito diro iteno. Osiewre chup. To ma ite ler. Owinjo wach. Owinjo wach ni Nyasaye ni e piny. Nyasaye enie e piny, enie i polo, en kuonde duto. Nyasaye enie i polo, enie i piny, en kuonde duto. To Nyasaye wacho niya, ni richo ok ber. Nyus Dei salutari notu. Amen. Mon Patri. To Nyasaye dwaro mondo obed maber duto. Nyaka joma ni ode bago te wuog oko gi lemo. Joma ni e ode miel, od goch, kaka an chon, na jagoch mar thum. Awuog oko alemo. Thum ketho ji. Omielo bedo mayiengo wiye. Mago joma yiengo wiye mach mag tho. Walwaka yawo. Oganda joka Nyasaye duto owinj Nyasaye. Oganda joka Belzebub Bakacham giwinjo ber margi. Gima Nyasaye dwaro ni ng'ato ka ng'ato opog joge obedo. Ng'ato ka ng'ato joge joko ber. Obed gi joko ber. To Nyasaye dwaro joge ne. Joge Nyasaye kada gitin. Mago joka Nyasaye gine chamo gikeni me piny ruoth ipolo. Kuma Nyasaye odakie. To ken pingo to ken siasa to Nyasaye wacho ber ni siasa ne oloyo siasa ma piny ni. Siasa ma Nyasaye en siasa maler. Ilemo kendo igeno piny polo ni mari. Inicham gikeni me piny ruoth Jehova. Kendo duto te jomoyie kodi noluw. Jomodagi bende kik iluw. Itgi obed kosiewore chup. Itgi dinre ti. To ka ite yawre kama to oyawre mane chuny mach tir gi kong'o. Kong'o gi mach ma iye. Ema koro luwo gi tir. Nekuo gihero kong'o gi chode to gi dhao. To gi roki. Joko roki. Jochuji gi pala. Gine joko roki. Koro Nyasaye manone kaka timo. To piny polo ka to onge pala. To piny polo ka to onge gima iluongo ni bastol, misinga, rifle, kiang'oa, atomic bomb. Onge. I polo kucho e piny mokwe. Piny moboch ma jile malima. Piny maonge nyiego. Piny maler. Piny maber kendo maber mochwe nyaka chieng'. En piny maloyo pinje duto gi ber. Kata Ulaya rach. Kenya bende rach. Tanganyika rach. Uganda rach. To piny maber maloyo gi te. Mikawe kos en piny polo kendo. Lemo to gi sudo sakramit mar Kristo. Sakramit
manya sai noi kuri Yesu buon waluonge ni tipo Eucharistia matakatifu waluonge ni tipo Eucharistia matakatifu to kara kamano geno gihero to gitimo gadieri lemo kik waher timbe moko ma ok odhi kare miyo Nyasaye bende nowang'wa malit nolokwa ogwenge kata sibuoche kata ong'eche kata bimbe bimbe bende nitie kanyo bende chal gi dhano sokwe mutu bende emna dhano chon to nokuong'e ne kuom timbegi maricho jaduong' maro bichung' kaka Nyasaye waluonge ni Nyasaye nyakalaga mola kuonde duto te Deus Dei salutare nostro Amen Padre Nyasaye mola kuonde duto kik wiwa wilo kiki wiwa wil kola Nyasaye nyakalaga mola kuonde te alaki nyaka ipi alaki nyaka chui moya maloka Nyasaye monge ka kuongone Nyasaye chui makare Nyasaye jachui pologe piny en luwo gik moko duto Nyasaye e chui makare o jachui pologe piny en luwo gik moko duto Nyasaye ong'eyo gik moko duto kendo nenogi parwa duto bende Nyasaye ong'eyo Nyasaye ong'eyo chalwa gi timwa kendo gi galruokwa emomiyo ng'ato ka ng'ato noyali nyadiriyo chieng' thoni kendo nochiko ji duto to thode chieng' to bang'e yalogi ma tung'e chon ma kata ero joma riek ni ok okuro mong'eyo dhumo kisungu maber ko dhum kisungu kong'iyo wang' yor polo kuma Nyasaye nitie kata ong'eyo mako ring'wa kwadhumo fuot noe to Nyasaye bende wadhumne Ruoth konywa wajoricho Ruoth kechwa wajoma okethore manumu wayuyore wachalo rabuon otogo madumo ka mokethore kaka Nyasaye ong'eyo ni dhano chuodho matok manue nyaka hombre kati ber ang'o to kwa Nyasaye mondo oheri hombri mondo oheri lang' Nyasaye to ka ok ihere to mana to wachni ni bam kode kaka en bende biro bam kodi to ka Nyasaye oheri ibende here kihere go chutho maber here chutho kaka ihere no en bende biro heri kaka ihere no to bende lemo mar Asiso kata lemo mare nyako miluongo ni Joyce nolemo kama ni Ruoth ok aheri ni mondo kik iwita mach to awacho ni Nyasaye maler ok aheri ni mondo imiya piny polo to bende an awuon ok aheri ni mondo kik iwita e mach ma e diere e buk raturi tin to ok aheri ni mondo ihera to kaka aheri e kaka in bende ihera ka aye to owacho niya Yesu mamit ahinya kecha kikecha ok nachaki
Yois Gachiso Gilemo Kama. I didn't know your side of people give Sign of course, you give my bear, and I get throw a bear, they get on you for the cool. What hair aggy, more room, hair aggy, what you wear it. You side bit of cow, more quack again, get away there, back of Macama. And mommy, oh, dear, you quada. Lemuru, Berugi, Matek. Macare, Jawascati Rudwa Jesus, Kiristo. People already, you must not for large, small. Toji, my dear, much mark so, Yahina more. I keep Kumora here, no, you must mark on a little good or day or large in day. A caravan you follow baby. One you follow or colleague or large more loyal opinion. No market reach only. Maname people no really money because the youngest area side. You want to your side to do that queen or Kidoan. Yoga be the queen could the coffee. The young could teach. Okay, Lama Lamoya side. They kill a bit of my queen and Yoan, Rombe, my child coat. Okay, Lama dear Matthew Mark. But Yoga be a dear Matthew Mark. I'll cook another Yachi, my queen, Yachi and one. I cook another. The cook, Gino got that here, my cheer, you think. Yachi. And Ochi no dane pinta. To kiti moti majachi. To yachi no heli mate. To kiti moti manya sai. Ajachi no dagi manaki. Yachi no dagi okoduwa. Go ne rito. To ogil katuo okoduwa. Na po uri yoma kuongo. When I say you want to look at pay man Coriano, would take off. Every year to put you come with Yachian to Mochido. Yachian to Marat Yamriamo, I would do here. Yes, oh, Anthony. With my game, you reach you. Che che ver ma mul girijo ver bagel katua ver ma mu la henya kakuru na poke dia ngema ma okru dia pi ma boj pi ma lo pi jeka pi ma lo pi duto ge ben kede to yeso owuon da manarwa ko Kalau pun saya macam macam ni ada ujung udikan, Wan wadi pin malo pin jadi. Terjauh macam ni ada di uru kikudeki. Wadi kanya cian jauh ni. Terjauh macam kau mana ya? Abu uru, wala cobi, randa kumok. Yesu won manoro wakwa waduto. Bikra Maria kono Yesu wode manoro wakwa waduto. Yesu won manoro wakwa waduto. Manakum do semes kala kum do yo catholic. Marwani. Semes kol catholic gratia. Ciao. Rakamano. Kaka ero obongo ndimo da lot kodu che bachalo picha bachofe nya kaulaya kuma ya baduto ogore bayana te mole kaka lelo ote mole kaka lelo kono te wakino chofi ne ansi meyo melkio dole fiku yo te melkio
obeto obigo mosomo ya watika owacho ni lemo kende mondo ji duto le to kika wuono na Nyasaye ni eka mondo umiya giru moro ne kopo miyo Nyasaye mar onge kata miya giri miyo Nyasaye ma ok ine ana dhano waro ni ana dhano waro ni Nyasaye to kala kamano to kika wuoni ne an Yesu mano gura baba ja onge musulman kumaka onge musulman lewetaka kare tienda onge musulman no guro an dhano putu cho kendo monyo to piny polo oriyo joma richo kod joma beyo oriyo janyasore gi jachore ka an oriyo jakomo ka an oriyo janegi ji gi buonde ka an to koro Nyasaye wuri polo gi piny ema noyieki rayieki wuri polo gi piny ma e beyone ma gi richone en mondo gitony to kendo dhano ing'e ng'ado bura jogi to rito koda jogi to beyo koda to ne yudi ang'o onge neno wang' duto te en piny her jasiki moloyo wadu me ot her wadu moloyo jasiki ma ot eka piny polo bende nobed malo to manyaka chieng' to kuma kuro abiro giki godo kendo abiro wache dho Swahili kendo achiel pogruok aneno nitie kuom e dini marwa ka e Katholik ok rwa Jalejo Maria bende ok rwa jo Katholik to nang'o to musalaba en achiel mwapiki mtuale jachien ema chien owa koso en ang'o pogruok obebede e kindwa kod jolamo wadwa watimo marach mako pogruok obed mabor kabila bende obed mabor kabila babeloni ni jakabila onge piwa ng'ama chunya ok dwar ma en aluonge ni kabila en dwang' ogwal thuol ng'ielo nyang' maugo suna malugo remo otieno ni mae kabila mok adwar magi kabila te maricho ma uwinya wachore kabila moko ri oko kama chamo ji to mage gin suna nyang' thuol ng'ielo thuol makayo tie dhano en kabila marach lwang'ni chamo ng'amoto moriw giringe dhiang' moyo gimotho e bungu te mago mag lwang'ni te kadi dhano tho e bungu mag lwang'ni emomiyo en aluonge ni kabila to in dhano igombo bedo gi kabila nitie kabindi abich e piga mokwongo iwuon pi en nyang' mano kabindi dibed kode mar ariyo en thuoli pi maromo kod matokane mar adek min rech maromo iorni te nyamanaha jomoko pako nang'o cha tiji nyamanie ma romo gi orni te en monyuolo e hipi koro ka rech chako nyuolo jowang' jo mage kabindi bende gibed gi kik waneni gi jowang' mage e kabindi kuno e dhano mofuwo kaka fuwo to kidwa bedo owete ji duto kata dhako kata nyako kidwa bedo nyimine ji duto kuong her Nyasaye koro kibedi nyiminewa bed nyamera kata chiegi bed mama kata chiegi e piny polo bende odari fuoli achiel ir nyamera
Nyasaye. Mane seria, ma Nyasaye ondiko chike ng'ato pogre gi wadgi. Her joma ni oko, joma ikia, her joma ing'eyo. To ka nyameru kata ka en owadu, en idir jogi ka, idir joma ikiagi. Deko gi mus mane, deko gi mus nyameru chari aya mama ya oyawore kuso, deko gi mus ji tete mondi, to pod en e iye ka, kuso en ni kuonge, mano bende ngero no Nyasaye ogoye to e koma, ok ohole duto. Ema miyo nyaka tung'e. To ka moso ji kamano tagi, wach niya, ni joka Nyasaye duto tete mayor kane oyawore duto te, to yie ni oyawore duto. Oyawore kata wach ni moreme duto, moreme. Kata ogoye. Kata nyaka ne chon okwi uru mogoy, okwi mogoy. Mano imoso ji duto te oganda joka Nyasaye te imoso nyaka nyameru ni be imoso. Owadu ni be imoso. Mane eka mosi ni mit odonjo ne ng'a ne Nyasaye. To kike bede ne ya ne he ya vera in la ka ngane he hoya nyamera. Owadu in la ka yo te itamu ni moso. Ni ko ki bi moso yo ya chie yo ke hera. Hera no to kamano ndito ki. Onge. Hera ni no to chon. Egalo ni ngima iseto kondito. Iseto chon ka an. Mai epa. Kile ni hera ni onge. Hera ni no to chon no to morudore. Eko bi kia moso. Gimwa nene piny wane. Lemo wa. Doje. Kidio jalo tele. Lemo wa. Gemo mi lemo ni olemo wa en ma. An sana lemo. Kawa ngase lemo maber. To ka yudo ng'ato. Ng'ama kia. Kaya ng'ama gire. Ke uno kong. Kong yo ma ke uno bore ka. Kong ma kia sawa sa. Ng'ama la boya sa ga diri. To tango lu ne. Yani obuoge ne ada bi ne mati. Anya sai no wara. Kuri wi ma ko gomba kare. To yo moko kilo kujile. Anya sai no wara. Ng'ato de ka puro si che tiene machon, tu, anti ave. Yo ngudi kaka na mo se aton tu avindi di chien. Ke chira na no kai ok amana ni ya akwenga rana. Kaka na mo se we ko mo bi. Ki pi mo ne ko to ngudi tu avindi di chien. Di kongi go. Ma kaza ka an bene an ase pi mo le kamane to a wi jiru gluto te e kuongo rom la ko du ku an ko mo na we ari ko ngo en diachi ma ti enoji tu woto ka ti se ni no dile ko ni ma go ko o ka wu ni ke ya ma ko ngadi ile ko ko ngi ringo ni e ma go kini mi ni Omi ko ge ma ba. Mama puri ma ba ko el ya chien. Ora mla ko le ku mata wa. To ko ka wa ke do Swahili. Ke songo takia. Tapi mo kama. Yote habari yote mimi nikisema. Mimi si kukolewa sana kwa Swahili. Mimi jaluo kamili. Mtu kwa fadhali budu Mungu sana. Kufika pale kwingine hakuna watu na budu Mungu. Hawa na budu
mali yao mbaya mbaya, wewe chukua mdomo yako funga. Tazama hao kama mjinga. Lakini kwa pale watu wa Mungu na budu Mungu, wewe panua mdomo yako vile polisa hawa habari ya Mungu. Usifiche. Sisi najua Mungu ni yuko kweli, lakini sisi hapana jua sana, sababu sisi adui ya Mungu. Sisi watu na kutongoza wanawake ya watu. Sisi watu mojogosi na jogosa Mungu na sambi mbaya. Watu wote misuri wacha mojogosi. Wasi jogosa Mungu na sambi. Mungu na kata. Mungu vile anasema kila mtu yote ingia kwa mbinguni. Kufadhali kwa sisi yote waingie kwa mbinguni ya Baba wetu. Sisi najua na Mungu mwenyewe nataka sisi. Na sisi hapana tata Mungu. Sisi nasema kata mimi Mungu. Vile wewe Mungu hiyo mbaya wewe si Mungu. Mungu mwenyewe yeye anapenda watoto yake. Yeye hapana kuheshimu. Na mimi natanganya watu mimi nafurahi na Mungu. Hiyo no. Mimi napenda wanawake ya watu. Na mimi napenda masichana ya watu. Kike ya mtu. Mimi natamani kuiba mali ya watu. Ona sasa misuri yangu ni wapi? Misuri yangu naosa. Mtu mwenyewe kama mimi binafsi hii. Mimi naosa. Mimi matope. Na mimi sijui pale enda. Na mimi pale mimi nikizatoka pale mimi nafika mimi sijui. Takwaje? Na Mungu mwenyewe roho tupu hii yeye anajua pale mtu na kwenda. Yeye anajua pale wewe mtu na kwenda. Au wewe utakuja kufa kama bado kijana, au wewe utakuja kufa kama wewe ukiseseka. Mungu mwenyewe anajua. Sisi sijui hii. Sisi sijui. Hajui. Sasa sisi nasema habari ya Baba wetu, yeye hurumie. Mungu mwenyewe hurumie kwa sisi yote. Sisi nalea mbele yake. Yeye ndiyo president yetu, yeye ndiyo king yetu, yeye ndiyo mwenye uwezo yote, Mungu wetu. Yeye mtu binafsi kama mimi, lakini yeye iko uwezo. Huyu iko mbinguni hii, iko uwezo. Na watu yote au kana kuwa wewe president gani au wewe kingi gani, napenda Mungu. Na Mungu mwenyewe anapenda wewe kuliko wewe, sababu wewe panaweza penda mtu sasa Mungu anapenda mtu. Napenda mtu saa hiyo, saa wewe nakula na mai. Nasikia mtu ile nasengenya wewe. Nasengenya mimi. Wewe narudia tena kuja funga mtu ibure tena. Nasema wewe nadharau mimi. Kumbe hapana. Wao ya mwezi yako mejenga kama wewe. Tanganya mwingine nasema wewe mbaya. Hapana mbaya. Ni Mungu mwenyewe au vile wewe sengenya Mungu. Hii Mungu hii mbaya sana. Hii Mungu hii napoteza watu sana. Yeye hapana fikiri wewe. Yeye anasema tu wewe sema tu kama natoza nyamaza. Sababu Mungu napenda wewe. Ni Mungu najua wewe ndio matope. Wewe hakuna mawezo. Uwezo gani? Wewe utakuja weka naye Mungu. Wewe iko mduki mingi, wewe iko misinga mingi, atumiki mingi misinga. Wewe iko mbao mingi, atumiki mbao. Utakuja kufanya naye Mungu nini? Mtu naosa kama wewe ndio weka nyonga.
Na hii Mungu ya mbinguni huko juu, na itapewa wewe uwezo, utanyonga Mungu huko. Hawezi. Hiyo ni roho. Sababu yake na mahi. Sisi natembea nje hii kama kuku, kama nyama ya ng'ombe. Sisi natembea kama kondoro au kama mbuzi. Sisi natembea tu kama kuku. Sisi nasana, sisi ndio hiko uwezo. Wapi? Uwezo yetu hakuna. Omba Mungu. Piga magoti. Penda watu yote. Mwezi wako wote penda. Kama Mungu anajalia vizuri wewe, piga salama. Salamu watu ya mbinguni huko. Salamu sisi yote na salamu hawa. Tumfuata wewe nyuma pia. Kama sisi vile watu wa misuri kama wewe. Mtu anaingia mbinguni, yeye ndio mwenye ingia. Ni kama bado kufika mbinguni huko. Inje hii hapana yako. Inje hii ya Saitani tu. Kwa sababu kuona mtulu kidogo, macho yake kali na mwani. Ninakula nini kwa hiyo watu? Kuona mkubwa sasa wewe na macho yake sasa mawe. Sasa gani wanyama sana. Sisi tunafanya nini? Kumbe Saitani nafanya kazi yake kwa njia yake. Kuona president mwenyewe macho yake kali. Kuona by president macho yake kuona raia sasa president. Kuona watu ya lejo mali sasa president. Sasa wapi? Kuona kila mtu yote au ng'ombe au kitu gani yote macho yao kali kabisa. Ba sisi najua hapa nje hii hapana ya Mungu. Nje hii ya Saitani. Saitani ni kisausa hii. Nje hii na hela moja tu. Saitani natoka ndani ya moto. Kisausa nje yenu hii. Saitani. Kisausa. Kila mtu homba Mungu. Kila mtu kimbia kwa baba yako Mungu mwenyewe. Kuomba Mungu. Mungu jalia misuri. Sisi naingia mbele yake. Sisi kaomba yeye. Sisi na omba yeye tapewa sisi mbinguni yake. Usitupe sisi. Mungu mwenyewe usitupe sisi. Yesu dai salutare nosso. Amen. Bom parte. Amen. Olhava, né? Kwa inje vizuri. Na sida inje yote. Na mimi sifichi. Mimi nasema wazi. Mimi nasema kila watoto yote ya Kenya Mungu saidie. Mimi nasema habari nyingine tena watu ya Uganda. Watu wa Tanganyika, Mungu saidie yote. Mungu ingia Uganda kusaidia watu ya Uganda. Mungu ingia ndani ya nje ya Tanganyika. Mungu saidia watu wa Tanganyika. Mungu ingia ndani ya Kenya yote. Watu wa Kenya yote Mungu saidia. Alafu sisi kama sisi na fariki sisi taendelea vizuri mbele yake hiyo Mungu yetu. Sisi sione ili sisi mwele na roho. Na Mungu mwenyewe iko mwele tupu, iko roho tupu peke yake. Na mwele yake pia sasa ya Mungu. Sababu yeye anatengeneza mtu kama mwele yake. Natengeneza mtu kama roho yake mwenyewe. Huyu mimi naweka kwa kichwa yangu hii. Huyu hii Mungu yangu. Tena hii Mungu yenu. Jina yake Yesu Kristo. Yeye kufariki kwa juu ya msalaba. Msulubiwa yeye
juu ya msalaba na msumari inje 6. Simulia yeye bure bila yeye kukula kitu ya mtu. Na simuliwa yeye juu ya msalaba masalumu. Yeye wasikula kitu ya mtu. Yeye hapana inachukua bibi ya mtu au vile vile kike ya mtu, yeye hapana chukua. Yeye ni Mungu tu. Lakini matope yeye naomba kama mimi polisi waskari polisi ya Pilatus na nyonga Yesu mwenyewe. Na nyonga bure. Pilatus naweka sai. Nasema nyonga. Kwa hivyo Pilatus nasema huyu takuja chukua kasi yangu. Wanyang'anyi mingi natanganya Pilatus. Sasa nyinyi watu wa hapa ile yenu hii watanganywa mimi. Nasema huyu takuja chukua pigo ya piga. Sisi najua wanyang'anyi zamani paka iko ile. Tanganya watu bure. Kila mtu homba Mungu. Kama wewe utakuwa mtu gani au wewe president, omba Mungu. Wachana habari mbaya ya nje. Wachana habari ya rogoro. Utanganya wewe utakuwa adui na watu yako. Wachana habari mbaya, retenga kabisa. Sema Mungu mwenyewe najua. Mimi matope mimi hapana weza jua hii. Hawachika Mungu. Alifini. Kitu muhimu sana Mungu anapenda. Magoti. Kila mtu piga magoti. Omba Mungu. Kila mtu kwenda mbinguni. Pale Mungu yetu iko. Takwenda aona misuri mbele na baba yetu. Ni hawa Mungu mwenyewe iko mtoka na sina mtoka yenu hivi. Hii mkebe. Na mtoka ya baba wetu ni misuri, ni himu. Iko nini hii? Mapawa yake. Nakimbia naye kama ndege. Mtoka za baba hii. Mimi najua ni Mungu iko. Mungu mwenyewe na iko mapawa yake. Na malaika yote iko mapawa yake. Nakimbia na mahali. Sasa ndege. Ndege yenu hii takuwa matope hapo. Ndege ya mbinguni hakuna matope. Mungu mwenyewe anatengeneza mizuri. Anatengeneza mizuri sana. Kila mtu kamata sheria 10. Kwanza omba Mungu paka milele na milele. Ya pili osiritenga nasema haki walai Mungu anajua mimi nafanya hivi hawezi hivi. Hiyo mbaya. Hiyo sio halali. Hiyo sio halali. Mara 3 rudi Mungu. Wacha kazi ya siku ya Jumapili na Jumamosi komse. Ya 7 Jumapili omba Mungu. Ya 8 siku ya Jumatatu fanya kazi yako na bidii. Lima shamba yako. Fanya kazi yote wewe unapenda na pumzika. Namba hiyo Mungu mwenyewe wakurudie sisi atawa sisi mali yake sisi za kula. Yeye mwenyewe penda watu yake. Sisi haijiki. Sisi kuchanga. Vile sisi matope. Sisi jivu. Watu yote kwa pelekea yeye jivu.
Yeye matoto. Ni yeye. Nyoko odongo. Hapana mtu. Ni Mungu mwenyewe ndio mtu. Sisi yote matoto. Sasa kuwa by president, kazawa ile saitoki. Hawa matoto. Sasa yeye tahomba Mungu. Kazawa Mungu mwenyewe anapewa yeye nini kazi hiyo. Kama yeye peke yake tutapata wapi hiyo kazi? Upataji hiyo. Mungu mwenyewe ndio anapewa yeye kazi kubwa. Na kufanya kazi watu yote na kufuata yeye nyuma. Ona sasa kitu muhimu ndio hiyo. Mungu ndio mwenye kazi. Na mtu mjinga kama mimi na Maria hakuna kazi. Napata wapi? Mungu mwenyewe ndio yuko kazi. Mungu mwenyewe ndio anapenda watu. Kila mtu kumbuke hivi. Ije yote kama ya Kristo ije yote ya Abraham na Yesu mwenyewe. Ije yote ya Mungu mwenyewe na malaika. Sisi iko chini yao. Sisi iko ndani ya sisi iko chini ya malaika. Sisi iko chini ya Mungu mwenyewe. Mimi napaka kopa hii. Nasema wapi? Kila mtu aomba Mungu. Kama hapana homba, utari yako na Mungu mwenyewe, wakutana siku nyingine uko wewe na fariki, tunasema habari yako huko. Mimi hakuna kitu kasema au nyinyi yote kasema nini? Hakuna kitu hivi kasema nini? Hiyo kagasi kama mimi. Kasema wapi sasa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Nataka watu yote pendana. Mimi mtoto. Kasema nini? Mimi takataka ya hizo. Watu yote takataka ya Mungu. Watu yote ni majarini tu kama Mungu mwenyewe hapana majarini. Na tena mwele ya mtu kazi bure. Mwele yako ni kazi bure. Saa kidogo ufariki iko hapa. Sasa wapi? Akili yako inapotea. Mungu mwenyewe sikukwe. Nani najua, nani nikitafikia Mungu mwenyewe na kufa. Mungu mwenyewe hakuna kifo. Na mimi nitakuja kufa tayari. Mimi nitakufa tayari. Mungu mwenyewe hapana kufa. Mungu mwenyewe anapenda watu wote. Mungu mwenyewe hana kabila. Mimi niko kabila. Lakini Mungu mwenyewe hapana kabila. Mungu mwenyewe iko watu yote kabila yake. Mungu hana mama, hana baba. Yeye Mungu peke yake Mungu mmoja na mwali. Kwa hivyo yetu. Yeye iko wapi? Iko mbinguni. Kama Mungu nataka kuona ngamia yeye kabisa. Haya. Huyu mwingine kama wewe utafariki kalamu ina maana. Ya maana Mungu baya sana. Wasiingie kwake. Kia migoni ya moto. Moto tu pekee na kula wewe. Moto hakuna ubaguzi kaingia mbele ya Mungu. Kama wewe iko ubaguzi mingi, hiyo ni sari yako na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anataka watu wote kuelewana. Mungu mwenyewe anataka watu tembea pamoja. Hapana kando pamoja. Mapendo vizuri. Watu yote napendana. Watu yote
Hapana, angalia mtu mwingine kama chui. Ni mbaya. Mungu hapana sasa hivi. Mungu sitaki hivi. Ni mbaya sana. Angalia mtu kama malaika. Angalia mtu kama matakatifu. Macho yake yanakuwa nyoyo safi. Hapo yote ingie mbinguni. Roho yako itakuwa nyoyo safi. Itakuwa mtu mzuri. Tena usipinge mwingine, nasema mtu yule mbaya. Mtu yule mzuri. Hapana. Yeye anasema mzuri mbaya, yeye anasema mbaya. Fundisha yeye. Yeye rudi nyuma. Sema Bwana. Sisi watu wote ni mbaya. Kurumia. Hapana kada sana. Wewe mtu mbaya. Wewe hapana hiyo. Enda kwa pole, piga magoti kwako. Sema ndugu zangu. Kurumia. Watu wote ni mbaya. Watu wote ni nzuri. Mungu napenda watu wabaya na watu wazuri. Mungu usituke mtu mbaya. Mungu usituke mtu mzuri. Yote mnamshaka. Pamoja. Sisi najuana sisi mbaya. Sisi wakipendana kwetu. Kwa mtu ya posti, mtu mbaya anasema kule kwa yeye, sisi tunataka wewe hapa. Ona sasa sisi wajinga. Kwa mtu ya hapa, Nyanga hapa. Kupiga posti unasema wewe ndio toka pande hii. Mtu wabaya huyu hapana huyu. Sisi yote watu wa mchanga moja. Watu matoke moja. Hii mvua hii napiga samba ya mchawi. Mvua hii. Sasa mvua hii napiga samba ya mtu mzuri. Mvua hii napiga samba ya mtu wa kusalati kama mimi. Mvua hii napiga samba ya mtu wa wongo kama mimi na mimi. Yeye hapana chiagwa. Sasa mvua isa wapi kabila yao? Wazazi wangu. Wandugu. Wapi ndugu ya mvua isa sasa. Naona sasa yeye katika matokeo mtu ya rongo. Kutoka hiyo yangu. Mimi mtu ya rongo. Sababu gani yeye hapana chiagwa sema hapana hii. Kutoka hiyo tumeo ndio mbaya. Hapana pia. Mvua hakuna kabila yake. Sasa yeye ndio Mungu. Mvua ndio Mungu. Yeye hapana kuchagua Mungu. Na mimi nitakiagua Mungu sana gani? Mimi iko uwezo gani hiyo? Takwenda wapi? Au vile mimi nitakiagua wewe tayari. Kama mimi nakubariki hapa, taenda moto tu. Hapana kila mbinguni. Kama mimi hapana kuchagua wewe, kama mimi nakufa hapa, taenda mbinguni, je, tusifie? Paka mwangu nasema fungue, mimi nitaingia. Kwa sababu mimi ositiagua Mungu. Mimi asisema hii kabila gani? Hapana. Watu yote kabila moja. Na michanga moja hii. Iko kusi huko. Michanga sawa hii. Korocho. Mimi naona hapa mingi. Kwa hapa Nyanga. Kama mimi nakwenda huko kusi huko Pwani. Pwani ya Pwani. Vitu mingi. Sasa mimi nasema sasa ile. Korocho ile. Dai na ngoa na pia panda hapa. Kumbe michanga ni moja tu. Pala kwa dharau mwingine.